an Tobar. Cur sé bríonad agus beth ar sa seanmhríd, fagart na súile. A tuairt bála fí isce gom as an Tobar is glunne in leanan é. Tobar a coniú go slachtúir, ó lún go glún, éireacht luachhuir a teolaí, cuachta stí a glúid fascaí, chlai casanta in a himpel leach chudaí ar a bhéal. Agus mé teart a médiart in seo dús na seascadí, ní ró teas a hórsanat gan a wacha saoil da hobar. Or cúis víte gan danne, an tamadaí a alaine is a anure, a haniú cha Tobar a watere, ní lichí sceáir na smáil. Is tam a rian na rua verige, le fecalon, le bocaid stein, Yenny a híscú ar a bháil, is gach reiche le na chuineal fálainn, chuúratí le hí leiche. Isce beá bígúil, fírisce glé, a dinsi a dobar ar deolaí, a ganaí agus a grúscinní. Hóg se dé lein le, agus nar bheith ít a tartarú, mrothal a taurí. Hagu fleohu agus fuaru dífa, a buarcina agus a bortaí. Joí ciri an fasta a har a prabadaí iad le híbhneas, agus mar isce inalta a drastal ar a gás ó bhreth go buas. Ach le fada tá isce rathe ag fiarú thugan iste, ó chric a wadúin is an ngach cistena. Hí bhfuil leanna, scar dan isce scona, isce lom gan lunir, a bhfuil blas searú súlaíar. Is a más mo ghine tá Tobar an Írisce a gáil a ní chumhne. Starí Tobar amsú fí lethir ar sa bríd I líonún bhóla a thuair. Tá siad fálaithe a bhuigathe agus a bhéir, Tachtaithe I calmaga agus cysgra. Ach, yn aniau na niaw airde go léir. Níor hail siad a dhéit den tean bhíana. Am siad a chobar héna chrí, or tá am an anna sróin amach, caifar peliú a ríis ar na fonsi.